Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй абон эфиры. Хуссар Ирыстоны банысан кодтой дунеон литературӕйы классик Александр Пушкины райгуырӕн бон. Республикӕйы гарзджын тыхтӕ, социалон фарстытӕ, инвестицион программӕ президент комкоммӕ эфиры дзуаппытӕ радта актуалон фарстатӕн. Гемодиализы хайады фӕрцы та дохтыртӕн бантыст ноджы иу рынчыны цард фервӕзын кӕнын. Футболӕй Хуссар Ирыстоны ӕмбырдон командӕ ахызт Конифайы эгидӕйы бын Европӕйы чемпионаты финалмӕ. Ӕрдӕгфиналы нӕ командӕйы ныхмӕлӕг уыд Чамерияйы ӕмбырдгонд. Сӕйраг рӕстӕджы никӕмӕн бантыст хыгъд байгом кӕнын ӕмӕ командӕтӕ уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕнынӕн бахъуыд 11 метронтӕ цӕвын. Ам ӕнтыстджындӕр уыдысты нӕ футболисттӕ, кӕцытӕ фӕуӕлахиз сты ӕхсӕз фондзы хыгъдӕй ӕмӕ ахызтысты финалмӕ. Хъазты размӕ нӕ командӕйы размӕ бырсджытӕ Бӕззаты Ибрагим ӕмӕ Гуырцъыты Батрадз комментаритӕ радтой нӕ телеуынынадӕн. Мы проделали нелегкий путь до полуфинала. Да, и осталось самое главное, самый важный матч у нас вот сейчас вот начинается. И пока до сегодняшнего дня все идет по плану и надеемся, что все будет проходить так же. Но мяч круглый, как говорится, поле покажет, как что будет. Но настрой у команды боевой, будем биться как нужно, до последнего. Каждый из нас может выйти и по максимуму отдаться. Мы все готовы. Ныр финалы нӕ командӕйы ныхмӕлӕг уыдзӕн Хурныгуылӕн Сомихстоны ӕмбырдон командӕ, хъазт уыдзӕн фарӕстӕм июны ӕвддӕс сахатыл. Хурныгуылӕн Сомихстон уыд нӕ командӕимӕ иу къорды, уӕд сӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд рамбылдта дыууӕ иу хыгъдӕй. Нӕ республикӕйы та банысангонд ӕрцыд уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ Александр Пушкины райгуырӕн бон. Бӕрӕгбоны мадзалы фехъусын кодтой уырыссаг ӕвзаджы азы хуыздӕр ахуыргӕнджыты нӕмттӕ. Уырыссаг ӕвзаджы дунеон боны ӕмӕ Александр Пушкины райгуырӕн боны цытӕн Цхинвалы Пушкины скверы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Пушкин был сам таким многогранной личностью. И вот эта многогранность, она интересна всем. И историкам, и искусствоведам, и мастерам слова. И вот это отношение к Пушкину, которое мы несем с детства, и уважение к нему, и любовь к его творчеству, к его стихотворениям, наверное, нас будет сопровождать всю жизнь. И это очень здорово. За свой короткий срок творчества, всего 20 лет, он поднял русскую письменность и на такой высокий уровень, дал ей столько много, что, наверное, на просторах нашей большой Родины никто не смог это сделать. Он преподнес, поднял русскую письменность на уровень мировой. Мадзалы рӕстӕджы студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты Пушкины ӕмдзӕвгӕтӕ. Не множеством картин старинных мастеров украсить я всегда желал свою обитель, чтоб суеверно им дивился посетитель, внимая важному суждению знатоков. Ӕмдзӕвгӕтӕ ма бакастысты ӕппӕтдунеон поэтикон конкурс «Айда Пушкины» финалисттӕ. Мой русский, он мой, он родился со мною, открыв мне есенинской мысли простор. С тех пор он со мной и с любимой страною, свободной Осетией среди неба и гор. Ацы конкурсы нысан уыд, цӕмӕй йӕ хайадисджытӕ сӕхӕдӕг ныффыстаиккой Пушкиныл ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕ. Конкурсы финалмӕ ахызтысты дунейы бӕстӕты цӕрӕг иу мин адӕймаджы бӕрц, фӕлӕ йӕ уӕлахиздзаутӕ систы ӕрмӕстдӕр ӕртӕ адӕймаджы. Уыдон сты Китай, Инди ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Мадзалы рӕстӕджы фехъусын кодтой уырыссаг ӕвзагӕй азы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Уыдон та систы ӕхсӕзӕм скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Бедойты Элеонора ӕмӕ Дзауы скъола-интернаты ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Наира. Мадзалы кӕрон дидинтӕ сӕвӕрдтой Пушкины цырты раз. Бӕрӕгбон организаци ӕрцыд уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциаци ӕмӕ Россотрудничествойы хъӕппӕрисӕй. Цотиты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацийы рауагъд абон. Дысон нӕ телеканалы комкоммӕ эфиры ӕвдыст ӕрцыд президент Бибылты Анатолийы интервью. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта Мӕскуы ӕмӕ Арцахмӕ йӕ кусӕгон балцты тыххӕй, инвестицион программӕ ӕмӕ ӕндӕр фарстаты фӕдыл. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты репортажы. Йӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕджы президент Бибылты Анатоли ӕрдзырдта республикӕйы ӕфсӕдты службӕгӕнджыты уавӕры фӕдыл. Ацы темӕйыл ӕрдзурынц депутаттӕм кандидаттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ къаддӕр кӕнынц Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон службӕгӕнджыты нымӕц, ома сӕ ӕнӕ компенсацийӕ арвитынц куыстӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, раст нӕу ахӕм фарстытӕй спекуляци кӕнын. Ацы фарсты фӕдыл Мӕскуыйы уынаффӕ цыд Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгуимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уӕдмӕ дзырд цыд хӕстон цӕттӕдзинад ӕмӕ цадӕггай куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл дӕр, афтӕ ма ӕфсӕддон-техникон ӕххуыс бакӕныныл дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы ма ӕрдзырдтой фидауынгӕнӕг тыхты, чи службӕ кодта, уыдоны пенситӕй сифтонг кӕныны фӕдыл дӕр. У нас есть боевые подразделения в Министерстве обороны. Более того, в эти боевые подразделения в ближайшее время будут приезжать российские специалисты. Что касается уволенных, то им, каждому военнослужащему, будет выдано выходное пособие. Каждому военнослужащему, который был уволен или ушел на пенсию. И уже пенсионные вопросы, в принципе, в Республике Южная Осетия, вся нормативная база, нормативная правовая база, она практически готова. Они здесь могут получать пенсию, но я думаю, что в ближайшее время уже решится вопрос о том, чтобы пенсию они получали уже на уровне тех военнослужащих российских, которые находятся на пенсии и получают эту пенсию. Вопросы миротворцев конкретно по тому, чтобы им уже засчитывалась выслуга лет, которые они служили в миротворческих силах. Этот вопрос фактически решен, и в ближайшее время уже, я думаю, что будет опубликован. Бибылты Анатолийӕн ма фембӕлд уыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботаревимӕ дӕр. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, 2011 азы инвестицион программӕ реализаци ӕрцӕудзӕн кӕронмӕ ӕмӕ рӕстӕгыл. Комкоммӕ эфиры ма президент ӕрдзырдта республикӕйы ӕфтиӕгты фӕдыл дӕр. Сӕйраг хӕс кӕй у бюджетмӕ иу миллиард ӕмӕ ӕрдӕг бахӕссын. Мы должны показать, что мы используем внутренние ресурсы тоже. Мы умеем работать, мы умеем зарабатывать деньги, мы умеем смотреть и контролировать расходы финансовые. Дарддӕр дӕр цӕуынц республикӕйы цӕрджытимӕ фембӕлдтытӕ. Цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис президентмӕ йӕ фарст раттынӕн. Йӕ интервьюйы рӕстӕджы ма Бибылты Анатоли ӕрдзырдта хуыйӕн фабрикӕйы уавӕры фӕдыл дӕр ӕмӕ фидарӕй загъта, йӕ куыст дарддӕр дӕр кӕй кӕндзӕн. БТК никто не собирался закрывать. Не было этого. То, что их отправили в отпуск, это было связано с тем, что определенные проблемы у БТК были с Федеральной таможенной службой Российской Федерации. Хъалонты кодексы фарсты фӕдыл та банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, хъалонтӕ иу сом дӕр нӕ фӕфылдӕр сты. Уый нӕ, фӕлӕ ма закъондӕттӕн акттӕй ист ӕрцыд цалдӕр пункты. Допустим, убрали налог на землю, убрали, значит, налог на перечисление денег государственного бюджета, убрали, значит, на эксплуатацию дорог, а нету этого налога. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты адарддӕргонд ӕрцӕудзӕн арӕзтадон процесс, афтӕ ма дарддӕр дӕр скъуыддзаг цӕудзысты социалон проблемӕтӕ ӕмӕ фылдӕргонд цӕудзысты алыхуызон пособитӕ. Республикӕйы уыдис ахӕм проблемӕтӕ, кӕцытӕ бирӕ азты дӕргъы скъуыддзаггонд нӕ цыдысты. Уыдон нымӕцы хӕстон архайдтыты цы хӕдзӕрттӕ ныппырх сты, уыдон арӕзтад. Ныр уавӕр фӕивта ӕмӕ афтид ныфсытӕ ӕвӕрынӕй дарддӕр уавӕр фӕзынд реалон къахдзӕфтӕ аразын. Мӕнӕ не хъуыды кӕнын, кӕсы партианис. Пора, типа, давать надежду. Пора дать надежду, типа, народу. Послушайте, мы не надежду даем. Мы даем уверенность в том, что это уже делается. Надежду давать уже давали в течение там, 2008 года. Сегодня уже реализация этих надежд. Реализация. Комкоммӕ эфиры кӕронбӕттӕны Хуссар Ирыстоны адӕмӕн Бибылты Анатоли загъта сабыр парламентон ӕвзӕрстытӕ. Гобозты Агуындӕ, Тъехты Джони, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Это все в Комитет куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй парламентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы ӕдасдзинады тыххӕй 8 июны райсомы 6 сахатыл ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕныл уадзӕн пункттӕ. Уыдон фӕстӕмӕ кусын райдайдзысты 11 июны райсомы 6 сахатыл. Юстицийы министрады сырӕзтыл дыууын авд азы сӕххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодтой фыццаг хатт. Сӕ коллегӕтӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрцыдысты ӕфсымӕрон республикӕты делегацитӕ. Юстицийы министрадыл дыууын авд азы хӕсты цытӕн киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Ӕмбырд райдыдта президенты указ бафӕрсынӕй. Уым дзырд цӕуы, зӕгъгӕ, дыууын ӕвдӕм майы официалонӕй нысангонд цӕудзӕн юстицийы кусджыты бонӕй. Мадзал райдиан ӕвдыст ӕрцыд документалон фильм юстицийы сырӕзты историйы тыххӕй. Йӕ фыццаг кусджытыл, афтӕ ма йӕ дӕлбар цы ведомствотӕ ис, уыдон куысты фӕдыл. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ арфӕ ракодта юстицийы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны тыххӕй. Подписание указа президента является достойной оценкой деятельности высшим руководством страны, а также весомым поводом для того, чтобы вспомнить прошлое. Сегодня юстиция стала механизмом обеспечения правового регулирования общественных отношений. Она стала тем сегментом государственно-общественного устройства, который привносит порядок, предсказуемость, стабильность, транспарентность и справедливость существования общества и государства. Работа органов юстиции неразрывно связана с жизнью общества. Самые знаменательные события в жизни граждан республики обязательно регистрируются в органах юстиции, начиная с рождения, обзаведения семьей, недвижимостью, рождением детей и реализацией других демократических норм. Лалыты Залинӕ банысан кодта, юстицийы куыст комкоммӕдӕр баст кӕй у ӕхсӕнады цардимӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ царды ахсджиагдӕр цаутӕ регистрацигонд ӕрцӕуынц юстицийы министрады. Президент Бибылты Анатоли дӕр арфӕ ракодта, юстицийы кусджытӕн фыццаг хатт официалон бӕрӕгбон кӕй нысан кӕнынц, уый фӕдыл. Бузныг загъта юстицийы кусджытӕн сӕ бӕстӕйӕн ӕмӕ законӕн кӕй лӕггад кӕнынц, уый тыххӕй. В первую очередь хочу вас поздравить с первой годовщиной официального празднования Дня работника юстиции. Органы юстиции – важный элемент единой системы государственного управления, формирующий правовой порядок в стране. Смысл деятельности органов юстиции заключен в двух важнейших понятиях – государственность и законность. Работа министерства многогранна и охватывает различные сферы. Компетенции и значимость его работы определяют его место в первых рядах органов государственного управления. Юстицийы министрады хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Сӕ коллегӕтӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ. Мадзал фӕцис концертон программӕйӕ. Гӕззаты Еленӕ Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дорэкспострой ӕрӕвнӕлдта Цхинвалӕй Ленингормӕ фӕндагыл планон куыстытӕм. Цалцӕггонд цӕуынц фӕндаджы проблемон бынӕттӕ. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой ӕрывнӕлдта нывӕзтмӕ хаст цы куыстытӕ ӕрцыдысты, уыдон ӕххӕст кӕнынмӕ. Зымӕджы фӕстӕ бахъӕуы фӕндӕгтыл ногӕй фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ сывӕрын. Ныры рӕстӕджы ахӕм куыст конд цӕуы Цхинвалы Ленингормӕйы фӕндагыл. Фӕндагон змӕлды нысӕнттӕ арӕзт цӕуынц сӕрмагонд машинӕйы фӕрцы. Ахӕм куысты хӕс кӕнӕй дарддӕр ма кусджытӕ архайынц ацы фӕндагыл цы проблемон бынӕттӕ ис, уыдон ӕмбӕлон уавӕрмӕ ӕркӕныныл. Фӕндагон службӕтӕ стыр хъусдард аздӕхтой Цхинвалӕй Ленингормӕйы фӕндаджы уавӕрмӕ. Уый ранӕй-рӕтты кӕй алӕвӕрд, уый тыххӕй стыр тӕссагдзинад хӕссы бӕлццӕттӕн. Как мы знаем, эта дорога находится на уровне 1500 метров, горная дорога. Поэтому есть места, которые, ну, по условиям, по природным условиям, они опасные участки, где с момента строительства дороги на сегодняшний день там ведутся работы по содержанию, применялись там методы дренажа, устройства дренажа разного рода. На сегодняшний день наблюдается там сокращение вот этих мест, провальных мест. И идут работы по подготовке вот этих мест, опасных участков к укладке асфальта. Фӕндагыл иуӕй-иу бынӕтты ӕвӕрд ӕрцыдысты доны хӕтӕлтӕ. Уыдон арӕх аскъуыйынц ӕмӕ уӕд дон фӕцӕуы комкоммӕдӕр асфальтыл. Ахӕм аваритӕ ӕрцӕуы арӕх. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуыззыдтаты Эдуард куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы проблемӕ аиварс кӕнын фӕхъӕуы афоныл, цӕмӕй ӕппыныдзухӕй уымӕлы фӕстиуӕгӕн асфальты уӕллаг цъар ма бахъыгдард уа. У нас возник вопрос в селе Андурет, там водопроводная труба, она протекает прямо под дорожным полотном, это где-то метров около 100 надо эту трубу переносить. До сих пор у нас там как-то тоже не было взаимопонимания с администрацией. Сейчас там новый человек, который нам пообещал, что в ближайшие сроки он эту трубу или починит, или перенесет, и там потом мы эту дорогу приведем в надлежащее состояние. Цхинвалы Ленингормӕ фӕндагыл ӕрвылбон дӕр фӕцӕуы бирӕ машинӕтӕ, куыд рог, афтӕ уӕзласӕнтӕ дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн арӕх бахъӕуы фӕндаджы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын, фӕндаджы арӕзтады гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнын, ног арӕзтадон технологитӕ ӕмӕ гъӕдджын ӕрмӕджытӕй пайдагӕнгӕйӕ уавӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл дарыны хъуыддагмӕ ӕппынӕдзухӕй йӕ хъус дары автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы комитет. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Гемодиализон хайад бакӕнынимӕ нӕ дохтыртӕн фадат фӕцис не мбӕстӕгтӕй ӕвӕстиатӕй йӕ туг асыгъдӕг кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Ӕрӕджы иу ахӕм пациентӕн сарӕзтой гемодиализы экстренон процедурӕ. Уӕрӕхдӕр Битеты Иринӕйы репортажы. Республикон рынчындоны цалынмӕ гемодиализы хайад нӕ бакодтой, уӕдмӕ йӕ уыргтимӕ проблемӕ кӕмӕн уыд, уыдон-иу хъуыд республикӕмӕ ӕддӕмӕ ацӕуын гемодиализы процедурӕ рацӕуыны тыххӕй. Уӕззау уавӕры уӕвгӕ-иу сӕ бахъуыд дард фӕндагыл рацӕуын. Уый та тӕссагдзинад хаста сӕ цардӕн, фӕлӕ ныр гемодиализон хайады бакондимӕ фадат фӕзынд, цӕмӕй канд уыргты низӕй бирӕ рӕстӕг чи тыхсы, уыцы рынчынтӕ гемодиализы процедурӕ ӕрмӕст уыдон ма рацӕуой, фӕлӕ ма баххуыс кӕной, экстренон ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдонӕн. Афтӕ цалдӕр боны размӕ реанимацион хайадмӕ бахаудта зӕрдӕнизимӕ рынчын. Рынчынӕн йӕ уавӕр ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кодта, йӕ уыргтӕ дӕр сӕ функци ӕххӕст кӕныныл нал тых кодтой, ӕмӕ йӕ организм райдыдта донӕй йедзаг кӕнын. Фӕлӕ реаниматологтӕ ӕмӕ нефрологты хорз куысты фӕрцы рынчынӕн сарӕзтой экстренон гемодиализы процедурӕ. 9 числа поступил пациент с выраженной хронической сердечной недостаточностью. Мы его взяли на диализ 29 числа, хотя очень опасались, как он перенесет эту процедуру, потому что сердце было очень плохое. Вот. И тем не менее мы его взяли на диализ, пока что на двухчасовой короткий сеанс гемодиализа. Провели процедуру, пациент прекрасно перенес его. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчыны уавӕр кӕны хуыздӕр, фӕлӕ йӕ нырма хъӕуы цалдӕр процедурӕйы рацӕуын. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гемодиализон хайды ӕххуыс у ӕрмӕст сӕ уыргтӕ чи тыхсы, уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕвӕстиатӕй йӕ туг асыгъдӕг кӕнинаг кӕмӕн у, ахӕм рынчынтӕн дӕр. Битеты Ирина, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕ сӕ хъус дарынц районтӕм ӕмӕ уадзынц профилактикон мадзӕлттӕ, цӕмӕй та республикӕйы ма фӕзына африкӕйаг емынӕ. Сӕ архайды тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн. Африкӕйаг емынӕ ацӕугӕ республикӕйы районты амард бирӕ хуытӕ. Низ апарахат кӕнын нӕ бауагътой, фӕлӕ уӕддӕр ныронг дӕр тӕссаг у низ та ногӕй куы фӕзына, уымӕй. Цӕмӕй ахӕм хъуыддаг ма рцӕуа, уый тыххӕй хъӕууон хӕдзарады министрад уадзы дезинфекцион мадзӕлттӕ. Фос кӕм дарынц, уыцы бынӕтты ныппырх кӕнынц сӕрмагонд буарад формалин. Мадзӕлттӕ уадзын райдыдтой Дзауы районӕй, цыран ацӕугӕ фӕзындысты африкӕйаг емынӕ ӕмӕ нодулярон дерматит. Республикӕ ӕрмӕстдӕр иунӕг дезинфекцигӕнӕн машинӕ кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн ахӕм мадзӕлттӕ уыцы-иу рӕстӕджы уадзӕн нӕй ӕндӕр районты дӕр. Дезинфекцийӕн йӕ хъуыды, йӕ мидис у хӕймидӕг, цӕмӕдӕр низ чи хӕссы, уыцы микробтӕ куынӕг кӕнын. Куынӕг кӕнын сӕ скъӕтты мидӕг ӕмӕ афтӕ территорийы мидӕг. Квадратный метры хъуымац апырх кӕнай иу литры бӕрц. Мах афтӕ кӕнӕм уыцы расчетмӕ гӕсгӕ, цӕмӕдӕр низ ма фӕзына. Мӕ низтӕ бирӕ сты. Нӕуи дӕр йӕ хъуыды уӕдӕ ветслужбӕйӕн йӕ хъуыды у алы районы ветслужбӕйӕн, цӕмӕй афӕдз скъӕты иу хатт скӕна дезинфекци. Цӕмӕй низтӕ ма бирӕ кӕной, низ чи хӕссы, уыцы микробтӕ кӕной куынӕг. Цӕрджытӕ ӕмбаргӕ ахаст равдыстой ахӕм мадзӕлттӕ уадзынмӕ. Африкӕйаг емынӕйы хойы фӕрынчыны фӕдыл йӕ хицаумӕ чысыл дызӕрдыгдзинад дӕр куы фӕзына, уӕд уый ӕмӕ цӕрӕн пункты ветеринар хӕсджын сты ӕвӕстиатӕй паддзахадон ветеринарон службӕмӕ фехъусын кӕнын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.